Byenveni pour nou progranm. Lotorite Zone Endistriyel i dir zot in ranmas 12.6 milyon roupi depi Zanvye ziska 13 Out 2021. Sa i plis ki reveni ki ti ranmase pour lannen 2020, ki ti 11.2 milyon. Sete Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Minis Devika Vidot, ki'n fer sa deklarasyon dan konferans lapres, kot in osi eksplike ki moratwar ki ti annan lo later zone endistriyel in ganny tire. Parey zot okouran, Lotorite Zone Endistriyel, IEA, i tonm anba lamenazman Minister Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri, e i responsab pour zer e fer disponib later ek lespas avek bann biznes. Nou ladministrasyon ti okouran bokou legzanp dan lepase kot ti annan en pe labi an se ki konsern later endistriyel, avek bi amelyor prosedir alokasyon later pour fer li vin pli zis e transparan. Le 4 Novanm 2020, Konsey Minis ti pran en desizyon pour met en moratorium lo bann alokasyon later pour ki en odit konpreansiv ti kapab ganny antreprann lo bann later ki tonm anba IEA. Sa i enkli dan rezyon Providence, Perseverance e Zil Eve Praslin. Odit in ganny fer e rapor in ganny prepare, sa in ganny fer enternman e rezilta odit in montre en kantite defayans. E sa i konpri bann defi an se ki konsern rezis lease, ki nou osi kapab apel li master list, ki sipoze gard kont tou later e non e detay tou bann leaseholders. E sa pa ti an ord e azour. Konman lotorite, i enportan ki a tou moman nou master list i enn ki azour e i enportan ki nou okouran lekel, a nenport ki ler, ki bann propriyeter bann later ki anba nou zesyon. Lalis demann ouswa waiting list, sa osi ti annan en pe defi akoz i pa ti an ord e ti fer li vreman difisil pour vreman konnen ki lord ki bann dimoun in apply pour later. Annan en kantite later osi ki ti'n fini ganny distribye, me napa okenn devlopman ki'n arive lo sa bann later. E sa i vedir ki resours ki gouvernman in met a dispozisyon bann dimoun, i pa ti pe ganny servi dan sa fason konm fodre. An se ki konsern lease agreement, lo lease agreement ouswa kontra ant gouvernman avek sa lokater, lo sa osi ti annan serten mankman e serten dimoun ti pe ganny sans pour zot fer en kantite lezot demars avek zot later ki pa ti neseserman an liny avek komitman ki zot ti'n fer oparavan. Zis pour sit de trwa legzanp, i annan bann ki ti pe vann ouswa pas bay avek bann lezot dimoun pour gro sonm larzan, menm avan ki zot devlop sa later. I annan ki ti pe vann ouswa pas bay avek lezot dimoun ki deza annan bokou lezot morso later endistriyel. I annan ki pa ti pe fer gran devlopman lo later e zis les asize ziska en loportinite i vin devan zot pour zot vann ouswa pas bay avek lezot dimoun ki enterese pour devlop sa later. I annan ki ti pe osi vann bann shares dan bann lakonpannyen ki zot ti annan sa lease avek, ki sa lease ti lo la. E pour ki sa dimoun i reisi ganny en later endistriyel san menm fer en laplikasyon e ni menm al lo en lalis demann, lo waiting list. So, zot ti kapab bypass sa prosedir. IEA ti osi annan gro arrears, parey zot okouran, par bann lokater ki pa ti pe ganny rekipere. Akoz lokater pa ti pe peye e ti napa prosedir apropriye pour kolekte larzan. In osi annan en kantite kestyon lo lafason ki serten dimoun ti pe ganny swazir pour ganny later. E finalman, nou ti remarke ki i annan en gran mank resours imen e teknolozi apropriye pour kree lefikasite dan son loperasyon zeneral, e sa i enkli konplet bann proze lenfrastriktir. Alor, ti kler ki serten prosedir ti merit ganny revwar, reaziste, restriktire pour ki IEA i kapab deservi son responsabilite ver manm piblik dan en fason ki pli zis e transparan. Sa ti vreman esansyel, parski nou tou nou okouran ki i annan en mankman later, later i en resours ki an demann, ki an demann bokou, bokou menm, e demann i plis, i bokou plis ki sa ki nou annan. Alor, tim minister ansanm avek tim IEA in fer en gran travay entansif okour sa bann dernyen mwan, e nou'n kapab fer en kantite progre ziska prezan. E sa i enkli revwar dan son totalite prosedir standar pour alokasyon later, revwar bann lagreman relevan prensipal, tel konman sa lease agreement, sa i sa kontra ki gouvernman i sinyen avek propriyeter sa bay. Revwar sa lagreman ti vreman esansyel, parski sa ti pou evite ki bann tel labi ki ti pe ganny pratike i ganny redwir. E osi pour fer sir ki bann laranzman kot lagreman pa ti pe ganny onore, aksyon ti kapab ganny pran deswit. Nou'n osi amann sistenm pwen pour alokasyon later an liny avek nouvo priyorite gouvernman e demann bann biznes ki ganny rekorde kot Minister. Nou'n met an plas en nouvo mekanizm konman en komite endepandan ki pou revwar laplikasyon pour later endistriyel e osi laplikasyon pour bann sanzman ki propriyeter i anvi fer lo zot later. Nou pe finaliz en legzersis pour revwar lalis demann pour later. Sa legzersis pe ganny antreprann atraver en led konsiltan prive, akoz i vreman enportan ki lenformasyon ki nou kolekte i azour e kredib. Nou'n osi reget later ki a nou dispozisyon pour alokasyon. Par egzanp, dan Perseverance, nou pe revwar later pour analiz posibilite asiste plis demann. Nou osi pe konsider alokasyon lo Zone 20 Extension, lo en kondisyon strik ki sa mon pou aborde dan en pti moman. An vi sa bann sanzman, Minister in osi met devan nouvo polisi ki pou kle pour IEA kapab deservi byen son bann fonksyon. Bann nouvo polisi i konm swivan. Pour nou evite ki bann menm dimoun i kontinyen benefisye avek later endistriyel, selman en dimoun ki napa en later endistriyel ki pou kapab benefisye avek en nouvo alokasyon later. Fodre note ki nou osi pou konsilte avek bann lezot departman dan gouvernman pour fer sir ki sa dimoun pa'n osi benefisye avek later lagrikiltir ou lapes, kot i pe deza fer serten aktivite endistriyel lo sa later. Dezyenm, alokasyon later pou ganny fer an liny avek sekter priyorite e demann biznes ki'n ganny anrezistre avek Minister. Ansanm avek bann aktivite kot demann i vreman o, bann aktivite tel ki processing, value addition, promouvwar prodiksyon lokal, an dot mo, e bann servis ki akonpanny zot pou ganny priyoritize. Trwazyenm, an vi sa gran dekalaz ant nonm dimoun ki lo lalis demann e later ki nou aktyelman annan, nou bezwen rod en fason pli zis e ekitab pour fer alokasyon later, e sa nou'n swazir pour fer par prosedir tender. Tender pou ganny fer avek sa bann dimoun ki zot non i aparet lo lalis demann dapre land use pour sa bann later. Katriyenmman, pour evite ki bann tel sitiasyon kot i pa kler lo ki baz later in ganny distribye, e anpese pour bann pratik kot zis en miray ouswa en baraz i ganny mete lo later sa propriyete, me napa en sou lentansyon pour devlop li plis, en sistenm pwen in ganny etabli ki pou analiz merit en laplikasyon, e sa pou ganny analize par en komite endepandan. Enn parmi bann paramet pli enportan dan sa levalyasyon, se abilite pour sa aplikan demontre son kapasite, son kapabilite finansyer pour devlop sa later. Sa i pou osi evit bann menm sitiasyon ganny repete dan fitir, kot propriyeter pa kapab pey zot bann det avek IEA. Ozordi, sa i enn nou bann rezon prensipal akoz ki annan en kantite aryeraz kot IEA. En lot paramet enportan dan sa sistenm pwen ki'n ganny etabli, se kondisyon ki en propriyeter pou bezwen fer lespas ouswa workshop pour lwe avek bann pti biznes. Sa i ava ede kree lespas pour bann pti biznes ki parey nou konnen i annan en gran demann an se moman. Setyenmman, an vi ki bann defi ki IEA in pas atraver dan lepase pour ranforsi serten mezir letan en bay in ganny pase lo en partnership, desizyon in ganny pran ki alokasyon later pou aplik zis pour sole trader ek lakonpannyen. Savedir si en dimoun i anvi fer en laplikasyon pour later, i bezwen fer dan son non ouswa lo non en lakonpannyen. Pour nou kapab asire ki pa bann menm dimoun ki pe benefisye plizyer fwa avek later, nou pe ranforsi prosedir ki okenn transfer ouswa vann par dan lakonpannyen ki annan en bay pou bezwen dabor demann laprouvasyon IEA. Sa i pou garanti en serten nivo kontrol lo lekel ki pou benefisye later e pou ed nou ranforsi nou premye polisi ki pou, e sa se anpes menm dimoun benefisye plis ki en fwa avek later. An se ki konsern change of use, change of use pou ganny permet anba bann kondisyon pli strik e an liny avek litilizasyon later dapre land use plan. An vi ki bann nouvo alokasyon pou pas atraver prosedir tender, i vedir ki en sistenm pwen pou ganny servi pou determinen si en dimoun i kalifye pou sa later. Alors, en dimoun ki'n ganny plis pwen dapre sa laplikasyon ki ti soumet a sa moman, i pa pou vreman kapab prezan vin sanz son aktivite akoz i pou'n pran plas en lot dimoun ki ti kapab benefisye avek sa later. I osi enportan pou note ki IEA pe demann tou son bann kliyan ki si annan okenn sanzman ki relye avek zot biznes, IEA sipoze ganny notifye pour ki sa lotorite i kapab update son lenformasyon, gard li azour pour fer sir ki son master list i reste touzour kredib e azour. An liny avek bann progre ki nou'n fer e bann paramet ki'n ganny met an plas pour annan plis kontrol lo later endistriyel delavan, Konsey Minis in donn laprouvasyon pour lev sa moratorium ki ti an fors. Sepandan, vi ki revi lakantite later ki disponib i en travay ki pou kontinyen pran ankor en pe letan, IEA pou dabor tret tou bann demann pour bann sanzman lo bann later ki'n deza ganny donnen pandan sa peryod, e sa i bann laplikasyon ki'n ganny soumet pandan peryod Novanm 2020 ziska la. Kot i konsern bann nouvo alokasyon later, IEA pou konmans fer alokasyon apre ki tou bann prosedir neseser in ganny finalize. Kan tou i ava pare, nou anvizaze demar proze alokasyon lo Zone 20 Extension, ki ti'n fini ganny demarke pour marine repairs e bann kontrakter konstriksyon. Me i enportan pour note ki gouvernman napa larzan pour devlop lenfrastriktir lo sa zone. Alors, bann aplikan ki partisip dan sa tender pou bezwen swiv en kondisyon strik ki zot pou bezwen fer zot prop provizyon e depans pour devlop lenfrastriktir. Me byensir, sa i ava ganny fer anba gidans gouvernman. Avek sa, mon ava ouver lasal pour mwan reponn bann kestyon, klarifikasyon ki mon krwar i annan de trwa. Mersi. Minis in dir ki zot in vin avek bann nouvo prosedir, fason fer pour fer sir ki dimoun i fer zot peyman regilyerman. Ou kapab zis eksplik en pti git lo sa bout? E osi lo rikord. Bann rikord, mon konnen dan lepase zot in ganny en ta issues in regards to rikord pour maintain, osi lo sa kote, ki travay zot pe fer pour fer sir ki menm keksoz ki'n arive dan lepase pa arive la? Lo kote bann dimoun ki pa'n devlop later, nou annan en travay ki nou pe fer pour idantifye tou sa bann later ki pa'n ganny devlope. In fact, i annan ki nou'n fini anvoy devan kot biro Attorney General pour cancel zot lease. E nou lease department osi pe fer travay pour fer bann prosedir pour nou kontinyen anvoy kot Attorney General pour nou cancel sa bann lease. Lo kote aryeraz, wi, nou'n fer bokou travay pour nou kapab anmas bann larzan ki bann tenant pa ti ankor peye, e nou pe kontinyen fer sa bann travay. Nou'n ranforsi kapabilite resours imen pour nou kapab annan plis dimoun pour chase sa bann dimoun ki pa pe pey zot det. E lo kote rikord osi, nou'n ranforsi seksyon lease department avek en pe plis dimoun pour ki nou kapab fer en lalis konpreansiv, kredib, ki nou kapab vwar tou detay, tou sa bann tenant, e okenn keksoz ki relye avek zot, nou pou kapab, in one master list, ganny tou sa detay. Ou'n mansyonnen, Minis, ki dan nouvo polisi, zot in dir ki, meton mwan, konman dimoun ki mon deza annan en later lagrikiltir, mon pe fer devlopman lo mon later lagrikiltir, e mon vin devan pour mon rod en later endistriyel, mon pa pou kalifye pour mon gannyen, non, sa ki ou dir? Mon ava zis klarifye. Sa ki nou pe dir, se ki si ou annan en later lagrikiltir e ou pe fer serten aktivite endistriyel lo la, akoz i egziste pour le moman, i annan later ki menm lagrikiltir ouswa sekter lapes in donnen, zot pa pe neseserman zis plante lo sa later, par egzanp, en later lagrikiltir. E alor, zot pe fer serten aktivite endistriyel lo la. E si sa i le ka, alor, nou pa pou kapab asiste ou avek okenn lot later. Nou bezwen regard en dimoun ki li pa ankor zanmen ganny asiste avek en morso later. Kan sa dimoun in fer son laplikasyon e in ganny selekte pour li kapab ganny allocate avek later, enn bann kondisyon parmi ki i pou bezwen agree, si i agree, se i pou bezwen, dan son plan devlopman pour son building, i pou bezwen fer lespas pour bann pti biznes. Sa i en fason pour ki gouvernman i kapab asire ki sa dimoun ki pe devlop later, i osi pe ed e provide lespas pour bann pti biznes. Akoz parey ou'n vwar, i annan sa kondisyon ki nou'n mete ki konmkwa en dimoun ki ganny later, i bezwen annan sa kapasite pour li devlop sa later. E i bezwen montre son kapasite finansyer pour li devlop later. E alor, petet ou kapab dir bann pti biznes, kekfwa i ava pli dezavantaze dan sa kote. Me par kont, se pour sanmenm sa rezon ki nou pe met sa kondisyon, ki sa dimoun li ki annan sa finansman, i kapab met a dispozisyon lespas. E ler ou regard sa laranzman, i en laranzman ki pa pou osi benefisye sa bann pti biznes, me osi sa propriyeter li. I ganny en sans pour li anmas en pe reveni lo lokasyon ki i pou gannyen atraver rent sa bann lespas. So, ler ou regarde, i en fason ki toulede kote i kapab benefisye. Petet, Minis, ki bann nouvo devlopman ki zot anvizaze anmennen e bann nouvo fasilite petet pour sa zone? Bon, Providence, i annan zone 19, zone 20, ki annan proze lenfrastriktir ki ti'n konmanse me pa ankor konplete, CEO Collier a kapab donn ou en pe plis detay lo la. An plis ki sa, zone 20 extension, e la kot i annan sa morso later ki'n ganny konble e ki later i pare pour ganny distribye, me selman napa lenfrastriktir. E gouvernman se moman i napa sa mwayen pour li devlop lenfrastriktir lo sa later. Se pour sa rezon ki nou pe vin avek sa nide ki kot nou anvi larg lanmen Seselwa, nou anvi larg lanmen biznes, e alor sa bann ki annan mwayen pour zot fer le neseser pour zot ganny zot koneksyon elektrisite, delo, zot fason semen pour ariv kot zot later, zot ava ganny sa posibilite pour zot partisip dan sa tender. Petet Minis, eski ou satisfe avek bann travay ki pe ganny fer la, pour, parey ou'n dir, pour revwar en pe bann sitiasyon, bann keksoz ki'n arive, e petet ki mesaz ou annan pour anvoy pour bann dimoun ki deza pe operate lo sa bann zone, e ki mesaz ou annan pour dir? Anfen, an se ki konsern louvraz ki lotorite pe fer, nou'n fer en kantite louvraz ansanm avek Minister. Parey ou'n vwar, bann prosedir, bann polisi ki nou pe met ater la, i pou kree en kantite, bokou plis sa transparans dan bann prosedir, e sa pou ranforsi konfyans ki manm piblik e kliyan IEA i annan dan lotorite. An se ki konsern bann dimoun ki lo zone partikilyerman, i annan serten keksoz, i annan serten bout ki zot osi zot kapab fer, i annan serten rol ki zot osi zot kapab zwe dan lespri pour fer zone vin pli agreab, pli conducive. Premyerman, nou konmans par salte. Zot kapab dabor regard lafason ki zot met salte lo bor semen, kot zot bar plas, ensidswit. E osi, i annan bokou letan ou fer vire, ou vwar ki zot pa, lafason ki zot pe devlop zot later, i pa dan en fason ki tro safe, savedir i annan serten hazard, health and safety risk ki sa i en keksoz ki vreman alarman. E alor, kekfwa mon ti ava lans en lapel avek bann devloper lo bann later pour zot regard byen lafason ki zot pe fer zot biznes. E an menm tan, bann ki petet pa'n devlop tou zot later, si annan posibilite, nou konnen lalis demann i sitan long. Si annan posibilite pour zot met en lespas, ouswa lwe en pti morso akote pour ki en lot dimoun i a kapab benefisye. Sa i touzour en lot fason kot zot kapab zot menm zot benefisye atraver larzan lokasyon. In regards to lenfrastriktir lo zone 20, ki enkli zone 19 osi, parey nou tou nou okouran ki sete VJ Construction ki ti ganny tender pour fer sa bann lenfrastriktir, par egzanp, met koltar, fer bann service corridor pour elektrisite, drenaz, sewage. E an Novanm, parey ou tou konnen, ti annan en case an kour ki nou ti bezwen, VJ ti bezwen aret sa bann travay. E travay pe ganny fer la an se moman pour ki nou idantifye en nouvo kontrakter pour kontinyen sa louvraz. E petet zis en pti figure, an zone 20, i annan apepre 60% louvraz ki'n konplete. E kot zone 19, li pa ankor konmans ditou. Savedir, i annan en pe travay pour nou al fer pour ki nou konplet louvraz zone 20, lenfrastriktir, ek zone 19. Minis, ou'n osi mansyonn sistenm pwen. Nou konnen ki deza pour later rezidans, i annan sistenm pwen. La pour endistriyel, zot pe entrodwir sistenm pwen, mannyer pou marse? Ok, mersi. Annefe, sa sistenm pwen ti annan en sistenm an 2018 ki ti'n fini ganny etabli pour bann later endistriyel, me i pa ti ankor ganny met an aplikasyon. Annefe, ki mannyer i marse, se ki pou annan plizyer paramet anba sa sistenm. E enn, mon'n mansyonn de trwa bann paramet. Enn parmi bann paramet, se, par egzanp, ou kapasite finansyel pour devlop sa later. E alor la, ou pou ganny pwen ki pour montre ou abilite. Pour montre ou abilite pour devlop sa later. I pou osi annan bann paramet an se ki konsern ki kalite aktivite ki ou pe al fer lo sa later. Sa osi, akoz lafason ki gouvernman pe regard keksoz, se ki nou bezwen allocate resours lo bann landrwa ki nou vreman bezwen. E parey dan bann sekter priyoriter, nou bezwen fer sir pour dir nou pe bos pour nou lev sa bann sekter e alor nou bann resours, nou bezwen redir li dan sa menm laliny. Nou vwar pour dir i annan serten landrwa petet ki'n fermen, ki bann dimoun pa pe servi, e ou'n koz en pti pe lo la. Pour en pti pe pli partikilye, i annan sa kot sa ansyen building lot kote semen Providence la. Leve debrouye. Aparaman, bann dimoun in ganny demande pour sorti. Koz en pti pe lo la, ki pe arive avek sa landrwa? Sa bann dimoun ki ti'n ganny demande pour sorti, ti pou donn laplas pour IEA kapab bouz dan sa bann lofis. E sa bann dimoun ki pa ti, zot ti annan arrears, ok? Zot ti annan arrears lo zot rent. E alor, i annan ki'n ganny regarde ki mannyer pour kapab accommodate, me selman lentansyon se i annan en morso kot IEA i bezwen occupy, akoz an se moman IEA pe osi incur li en rent tou le mwan. E dan en lannen, i kout li plis ki 1 milyon, so plis ki milyon roupi. E alor, i neseser ki ler nou pe revwar tou bann prosedir, tou bann loperasyon ki IEA pe fer, nou bezwen fer sir pour dir i pe fonksyonn dan en fason ki pli efikas, e nou vwar vi ki i annan lespas ki ti vid, i annan lespas ki ti vid osi, e i annan dimoun ki pa ti pe onor zot lobligasyon lo zot rent, e alor nou'n santi i pou pli vyab pour IEA bouz bann lespas. Me selman tou an prenan kont pour dir i annan lezot lespas ankor dan building ki dimoun i kapab rent. Dir nou, si ou annan sa sif ek ou la, kantite depi ler zot pe fer sa travay restriktirasyon, nouvo polisi, etsetera, kantite apepre ki IEA in save, larzan ki zot in ranmase, bann arrears, etsetera, si zot kapab donn nou sa. Dapre sif ki mon annan, se ki nou'n kapab anmas par lao, en pti pe par lao 12 milyon roupi depi komansman lannen. E sa i plis ki nou'n kolekte lannen pase an antye. E alor, e nou vreman optimis ki nou kapab kolekte apepre en pe plis ki 1 milyon, savedir 1 milyon a 2 milyon roupi dan en mwan going forward. Once nou'n kapab etabli tou nou bann prosedir avek nou bann kliyan e tou nou bann lalis i vin azour e tou nou bann rikord i an ord. So far, nou konnen apepre ki nou kapab anmas 1.5 milyon ek bann louvraz ki nou'n fini fer. I annan ankor louvraz ki nou pe fer, e nou total aryeraz ki nou annan pour anmase ek louvraz ki nou'n fini fer ziska la, i apepre over 20 milyon roupi ki nou annan ankor pour anmase. Nou konnen pour dir IEA ti annan en board, eski sa board i ankor egziste? Board i nepli la. Nou ti fer pase lezislasyon pour repeal board pli boner sa lannen. So, nepli annan en board. So, la osi, nou annan serten savings ki nou pe kapab fer lo sa kote osi. Lo Providence, en, nou konnen i annan en kantite biznes, kantite laboutik, annan de ler nou advert lo televizyon kot i dir tel ke building in ouver, me selman napa bann siny egzakt ki pour demarke. Kot nou pour ale, i annan dimoun petet ki pa konnen, i pour fer letour de trwa landrwa, i pa pour konnen. Eski zot pe mazinen pour dir met bann siny ouswa bann lansenny petet pour endik bann dimoun? Apre, eski zot pe mazinen pour met prezans lapolis, vi ki nou konnen parfwa i annan bann dimoun ki ganny vole, ganny atake, e en public toilet osi, akoz nou pa pe war dan sa landrwa. Wi, lo kote bann siny, wi, nou ti ava en bon lide pour nou met bann siny pour dir bann dimoun ki, sirtou bann lale kote pour ale. Me sa, nou ava fer li kan nou ganny bidze pour nou demar avek. An se ki konsern lapolis, nou byen kontan ki annan logmantasyon prezans lapolis, sirtou dan bann peak hours kot bann dimoun i park, kot bann landrwa ki zot pa neseser. E mon konnen aswar osi, zot fer bann patrol lo kote Providence, e sa i bon akoz i en deterrent pour bann aksyon kriminel. Toilet, wi, wi, sa osi dan nou plan pour nou rod en landrwa pour kapab met en public toilet. Sa i bann future capital expenditure ki nou pou bezwen fer. Nou aware ki annan risk ki ganny fer lo semen piblik an deor nou zone, me lapolis, mon konnen, i sipoze pran kontrol sa. Me nou lo kote IEA, sa ki nou konsernen, se ki sa bann dimoun ler zot vin park anndan lo kote nou zone, e sa lapolis, mon konnen, i sey fer zot mye pour dispers zot. E vwala, se lo sa not ki nou termin nou progranm News Extra pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv e bonswar.